Perfecto. Aga tegelikult linnapildis suurt midagi ei olnud. Ja põlstees, kool ja võib-olla. Aga et kõik, mida me võitsime, oli see, mida me nägime ütleme, räpi videodes, olid värvilised seinad ja edasi oli meie enda tahe ja värvid. 1992 läksin kunstikooli, tutusin seal kursavenna Marksiga ja siis kursus noorem laser. Ja meil oli üks vaba aja veetmise koht oli Abakan. Abakan oli üldse üks meie lemmikpood. Kuna me saime, poodis ei müüdud sellised laiu riided, nagu meil vaja oli, siis me käisime Avakanis, valisime riied, nööpe, lukke, igasugust krõpse, mingid sellised asju, mida saaks kokku õmmelda, millest saaks ägedad riided selga. Ja Toomas Lilletom, tema õmbles meile siis igasugust riided selga. Sellised suured pusad kapuutsidega. Jopedel pidid olema sellised teravad kapuutsid. Jopet pidid mitut pidi selga käima. Selja peal oli siis Tartu Hip Hop Club. Mäletakas 90. Et millal me Hip Hop Clubi tegime? Kas siis pärast kunstikooli lõppu 96? Nüüd me läksime kolmekesi kuskil notarisse ja lõime mittetulundusühingu Tartu Hip Hop Club. Eesmärgiga propageerida siis hip-hop kultuuri ja muusikat viljeleda ja seda sellest tänava kunsti. Ja siis meil olid jopede peal suurelt need hip-hop klubi logod. Ja need olid siis sisse poole ka trükitud, et siis meil oli sellane teooria nagu, et kui me jääme vahele, siis me paneme jopet teistpidi selga. Reaalselt nagu sellest ohtu tegelikult nagu ei olnud või see tundus kuidagi põnev. Tolle ajal sõna otsus mõttes hall mass oli olemas, sellepärast kui sügis saabus, siis need inimesed olid isegi nendest langenud lehtedest halli mass. Puravikud ja tossupiuleks koperdavad ringi. Isegi kui tolle ajal nende A-krissidega mingid särki joonistati, siis ega seal ka ei mõeldud mingid rasism või mingi natsism. Seda tõepoolest tehti sellepärast, et oleks siis põhjus kellegi kraagelda või välja kutsuda, et ajada vihaseks. Sellepärast need vanamudid sõimusid anyway. Ükskõik, kes sa olid, nad olid vihased kogu aeg oma vortikotidega. See oli äge ja tõenäoliselt ka kuidagi vanusega seotud see, et sellise eneseleidmise aeg, tahtmine nagu silma jääda, tahtmine nagu näidata ennast. Mingis mõttes seda sai nimetada küll nagu elustiiliks, et me kuidagi ühestküljest me nagu ei tahtnud kellegi moodi olla. Aga samas me ikkagi ju matkisime võibolla trappi videodest nähtud tegelasi. See oli sellise aasta kahe küsimus, kus see nagu järsult tuli nagu linnapilt ja see joonistame üldse. Et kuidagi mingi hetk olid olemas Aarsoolid, käisime Lillema galeriiks kutsusime seda vana kohtuvana asemel olnud maja. Et sinna saiki nagu esimesed pildid tehtud ja see oli kuidagi sellise plahvatuslik algus kõigel. Aga Lillemägi oli sellise müstiline koht, et ta on nii kesklinnas. Seal oli küll tara ümber, puidustara, mis osaliselt hakkas sealt maha kukkuma. Seal nagu käidi hängimas, aga otsast nagu keeldu seal käia ei olnud. Seal ei olnud treppega midagi, see oli sellise kolm korrust, neli korrust. Treppi midagi ei olnud, et sealt võis vabalt alla kukkuda, aga ta oli kuidagi sellise küll linna südames, aga mitte nagu eriti nähtav koht. Ja see, kui mingi hetk see avastati, kas just meie poolt Lasarev Ediga oli siis esimest, kes sinna trükki värvidega pildid tegid ja see siit Riiamäest bussigi üles võita, siis see oli kuidagi sellise uhke ja ilus vaade, et sellise räämas varemed ja seal ilutsevad sellised värvilised pildid.
Aga see Lillem ehitus oli sellepärast eriline, et no seal me proovisime tõesti teha rohkem nagu kirjasid või muidugi Marx ja Bach ja Laser nemad tegid seal küll neid mingi Cypressil ja asju ja igasugus nagu seda hip-hopi, mis oli jahmatavalt nagu tõesti, et nagu suga panid ikka lõuga sügama, et nagu oho. Ja Niroxidist rääkides siis no see on nagu muusika pool, et me olime üks, no Tartu on nii väike linn, et kõik tunnevad kõiki. Et me käisime läbi nii Niroximeestega, no kui nende muude karvaliste sulelistega, et Edi tegi väga palju. Edi käis tänavatel joonistus päris usinast. Tal olid omad tägid, mida ta tegi. Siis nagu, ega sa ei saa tuntuks niimoodi, et sa kuskil nurgas vahid kitar põues. Sa pidid ikka jaurama igale seina peale kirjutama oma bändi nime ja otsajat ja tagi peale igale kohal. Me Pasapetsiga tegime selle supilinna mafia, Soap City Mob oli ja ta sauna killa. Et neist oli mingi California uhke värk, meil oli ta sauna killa. Et mis mõte nagu üleüldse võiks tägil olla, siis ma saan aru, et see on nagu mingi territooriumi tähistamine, eks ole? Aga kuna mina ei ole antropoloog, kes tegeleb mingisuguste olematute jõukude, olematute territooriumite, olematute piiride kaardistamisega, siis see mind ei huvita. Nii et minu seisukohalt, kes on nagu täiesti tavaline juhuslik möödakäija, ütlema. Kuigi seal ei ole muidugi juhuslikke möödakäijad, mul on nii väga palju, aga noh. No siiski, ma olen täielik outsider selle skeene suhtes. On praktiliselt, ma olen mõelnud, mis mõte seal üldse võiks olla. Siuksel asjal nagu tag. Ja siis olen nagu välja mõelnud, et see ainus funktsioon ongi see, et sa nagu tuletad sellest pildist, stringi, aluseks oleva stringi, eks ole, eks tägi tekstis, mis vahel on nagu üle mõistuse lihtne ja vahel nagu vastupidi üle mõistuse keeruline. Ei, mul ei ole mingit territooriumi teemat. Mis puutub tehnilist poolt, siis mul on teatud standardid enne selle kehtestatud, millest alla poole ma osalt öeldes näen nii, et ma oleks pigem võinud siis äkki üldse tegemata jätta. Tahtust värvi. Astub minema. Tuled mingi aja pärast tagasi, joonistad raamid, drop shadow, tag. No umbes nii kaua, et sisse ja astu minema. Kõik. Aga aasta 97. No põhimõtteliselt, kui me räägime nüüd Tartu graafist ja sellest, kes ma tänaseks päevaks Tartus graafimehena nagu olen. Et vaata, kui Bachid, Marxid ja Laser ja Edi Maria Remarque vist seda nii nimeti. Et kui need majandasid, siis vaata, neid võiks nimetada nagu selleks esimeses generatsiooniks. See, ma sisuliselt ütlen, et 97 kuni isegi mingi 2000 piir võib-olla nii. See, no põhimõtteliselt siis, kui nii-öelda mina hakkasin natuke teemasse tekkima, siis nemad tegelikult hakkasid manduma. See on fakt. Kuskil alates aastast 2000, siis võib-olla oli nagu mingi selline uus laine, kus enne oli Tartus olnud nagu ühtemoodi siuke skeene. Siis aastast 2000 tuli siis nagu mingi teine laine. Et ma arvan, et see võib olla seotud natukene sellega, et internet muutus nagu kättesaadavamaks. Et enne tegid grafiitid siis inimesed, kes olid sellega ise välja mõelnud või mingist ajakirjast näinud või ise välismal käinud Berliinis näiteks ja seda seal näinud ja tegid selle eeskujul, aga siis aastast 2000 oli juba ka juurdepääs internetile ja võib-olla ka mingitele raamatutele. Et siis sealt nagu see asi sai uut hoogu ja stiililiselt see vahe võib-olla ei olegi nii suur, aga vist tuli juurde ka uusi tegejaid, eriti Tartus. Mingi hetk läks lahti see hip-hopi või tägi grafiiti vastane laimukampaania ja siis tulid need Tartu Stensili inimesed peale ja noh, põhimõtteliselt nagu võtsid skene üle
ja tegelikult ka ju siis institutsionaliseerisid läbi selle, et nad müüvad oma töid muuseumitele. Et selles mõttes on nüüd on tõesti, no, et seda viimased 10 või isegi nagu rohkem aastat on see stensili grafiiti siis domineerinud. Et see midagi sa pidid nagu oma eluga tegema selles mõttes. Et kes sõits rula, kes tegi grafiitit. No. No see oli eskapistlik selles mõttes. Kui sa nagu tegeled millegagi, mis põhimõtteliselt ei oma nagu mingit sellist puutepunkti sellega, mis sinu ümber on, või see ei ole orgaaniliselt sellest välja kasvanud, siis on eskapistlik lihtsalt. Et see oligi nagu see, mis oli nagu nende inimeste ümber, see ei pakkunud neile pinget ja nad importisid endale selle no, oma maailma selles mõttes. See oli maailm maailmas. No, kõige põhivend oli ikkagi Medli selles mõttes, et ta tegi kõige rohkem ja kõige kvaliteetsemalt ja järjest nagu arendas edasi ka oma tehnikat. Tartu grafiiti oli alati natuke siuke hip-hop konservatiivne selles mõttes, et võeti vanadest mõjutustest asju. Ja Tallinnas oli mingi selline uuem nagu stiil ja siis mask nagu tõi Tartusse Tallinna stiili ka. Ja siis oligi, võisid leida kuskilt Tähtverest lihtsalt mingi maski asja ja mask, no. Liikus ka mööda mingit muid trajektoore, kui te Tartu teised tüübid. Tartus nagu üsna kiiresti inimesed jäid nagu nendesse mustritesse või olid nagu selline üsna struktureeritud oli see kõik selles mõttes. Et oligi, et no, tahtsid midagi teha, siis läksidki betooni tegema. Tahtsid midagi suurt teha, läksidki betooni. Kellel sa midasi Tartus tõestad, eks ju. Et no sul ongi see, et sa teed selle ühe asja kuus ära ja sa võidki minna tagasi õlut jooma, et no, lagi on üsna madal tegelikult. No Tartus on tegelikult see, et siin on kesklinna täis neid Rootsi ajaklassid sisslikke maju, eks ju. Ja tegelikult nagu grafiiti joonistajatel oli austus nagu nende vanade majade vastu, et noh, neil endal ka nagu riivas silma, kui keegi oli Treffneri peale midagi teinud või noh, ülikooli peale tegemine näiteks ei oleks kunagi kõne alla tulnudki ja minu arvates kunagi keegi teinud, võibolla keegi kunagi midagi tegi, aga noh, see oli ka mingi suvaline sirgeldus kellegi suvalise poolt, eks ju. Et need grafiiti joonistajad ikkagi otsisid nagu, noh, kui me räägi pommimisest, siis piiside jaoks nad otsisid nagu sellist rahulikku kohta, tavalist betooni, eks ju, lihtsalt seda halli pinda, mida katta ja selles mõttes oli nagu sümbioos linnaga, et kui oli hall betoon, siis leiti, et seda võiks nagu, see võiks see koht olla, kuhu teha, eks ju. Edward von Lõnguse puhul on ka see probleem, eks ole, et ta teeb oma asju kõige nagu nähtavamatesse, käidavamatesse kohtadesse üldjuhul, et no, ma ei tea. No kõik asjad, mis on nagu seal, kus nad on, kindlasti ei peaks seal olema, ütleme niimoodi. Noh, selge on see, et linnaruum ei ole lihtsalt eraomandite kogum. Et linn ei taandu majadele, mis on kellegi omad ja ma ei tea asfaltile, mis on kellegi oma ja veel millelegi. See on meie poolt kõigi poolt ühiselt kasutusel olev ruum. Ka linnaruumi visuaal, see mida me oma silmadega kõigepäevaselt seal näeme, on meie poolt ühiselt kasutatav. Ja põhimõtteliselt kui näiteks ma ei tea, mõni inimene teeb ilgelt koleda maja kuhugi, siis see on kõigile pinnuks silmas. Ja sellel pole nagu otsest, nagu selles plaanis otsest tähtsust, et see on tema oma. Et ärge vaadake, kui ei taha. Ma üritan rakendada eetilisi printsiipe. Ma olen alati lähtunud ideest, et kui ma otsustan midagi niimoodi võtta, siis ma pean ka midagi väärtuslikumat tagasi andma. See on alati vaatuskaup. Ja et see kõik oleks ilus ja nauditav. Näiteks ma panin Haapsallu ühe vineeri plaadi telefoni posti, või ma ei tea, mis posti oli, posti otsa. Ja siis sõber, kes minuga kaasas oli, küsis, et miks sa seda tegid või nagu, mis see nüüd annab või nagu, et... Ja siis ma ütlesin, et vaata, et kui keegi nüüd see on Haapsalus kõnnib, kes on kogu aeg elanud siin ja siis nüüd järsku kõnnib siit mööda ja siis ta vaatab, et aga miks see pilt siin posti otsas on, et seda ma tahangi. Et mõtle, kui huvitav, siis ta hakkab hullult mõtlema, et mis inimene see sinna pani ja miks üldse keegi peaks sellise asja panema sinna posti otsa, et mis ta saab sellest või siis mis pilt see üldse on,
miks ta just jõuks, miks on seal mingi naine, kes hoiab kukke käes või kana või, et mis, et nagu minu arust see veits nagu laiendab ka mingit mõtlemist või tegi tekitab sellise nihke või errori mõtetes, et mingid asjad on mitte oma tavalistes kohtades või Reklaam on meile kõigile pinnuks silmas. Ma arvan, et noh, jumalast äge oleks, kui meil võiks ka näiteks niimoodi olla nagu Brasiilias Sao Paulos on, et välireklaam on keelatud, aga graffiti on lubatud. Mis tähendab, et nagu kõikide selliste kommertslike sõnumite asemel on hoopis teistsugused sõnumid, mis võib-olla ei lähtu sellest, et sa peaksid midagi ostma või oma raha kellelegi viima, vaid sellest, et ma ei tea, kuidas elada paremini või ägedamas maailmas või noh, kõik need ühesõnaga küsimused, mida kunst võiks tõstatada. Et ma ei lähe oma kamandiga mingisuguse linnaametniku juurde ja ütle, et mul on nüüd sõike soov ja tahaks teha sõikest asja, vaid ma lihtsalt teen ära. See on kodaniku aktiivsus, seda võiks rohkem olla. Minu arust peaks eeskujuks tooma tänavakunstnike inimestele. No mulle väga meeldib, et ma ei pea nagu muretsema mingisuguse kunstniku identiteedi pärast, mis seal nagu teispool loomingut nagu alati asub. Et see kunstniku identiteet taandubki loomingule kui sellisele. Et nagu kunstniku olekski nagu lihtsalt non-korporeaalselt nagu jaotunud neisse piltidesse. Iga pilt on minu füüsiline representatsioon, minu maapealne kehastus. Von Lõngust ei olegi tegelikult olemas. Kes ta on? Ta on ühiskondlik fantaasia. Ta on kollektiivteaduse väljamõeldis. Ta lihtsalt nagu jumal või jõuluvana. Ta lihtsalt mõeldi välja sellepärast, et tema olemasolu, idee tema olemasolust tundus loogiline. No põhimõtteliselt, kui mind kaasataks mingisugusse projekti, siis ma ilmselt oleksin nõus, kui mu identiteet seal juures siiski jääks suhteliselt varjatuks. Ma pigem... See minu graafivärk, et ma täiesti üritan seda hoida eraldi oma enda isikust, kuigi Eesti on väike küla, aga see asi sinna lihtne küll ei ole. Ilmselgelt ma olen sellest läbi kukkunud tegelikult, aga see selleks. Miks see üldse vajalik? Ma ei taha käia see kuradi silt kaelas. Saad aru? Aga mis selle sildi viga? Tead, see on maailm, kus on superkangelased, teemonid, draakonid, kõik värksärk. Ja see ongi täpselt see, et see graffimehe roll siis on sisuliselt see, et ma tõmban selle varjava keebi ette ja olen seal teemas. Aga nii, kui ma olen lõpetanud ja eemaldanud, siis ma olen see tava inimene teiste seas jälle. Ja ma tahan, et see oleks nii. See on nagu teatud, jah, mäng. See on see võlu asja juures mõned. Et eks seda on lihtsam mõista siis, kui ise olla samalatses rollis, et noh, täpselt... Jah. Lasteraamat Sirli Siimesalatsed kivirähi kirjutatud. Ja seal on Sirli ja Siim, kes on lapsed ja neil on oma võlumaailm, kuhu nad kogu aeg lähevad, nagu pärast kooli või lasteaiast tulles. Ja siis, kui see raamat edasi läheb, siis tuleb välja, et tegelikult emal ja isal on ka oma need salavõlumaailmad, kuhu nad vahepeal lähevad. Isal on näiteks ronib auto taga istmele, siis tal on seal mingi võluloss või ta on mingi sportlane, kes on mingi olümpiavõitja. No. Ja siis lõpuks tuleb välja, et nagu kõigil inimestel on tegelikult need. Ja mina arvan, et see Liidia ongi minu see salavõlumaailm, kus ma põgenen ära sellest reaalsusest. No jah, eks nad selles mõttes on, peavad ikkagi olema oma vahel seotud, sest et nii skisofreenik ma veel ka ei ole, et ma üldse neil vaheti teeks. Aga ma teadlikult saan Liidiale omistada igasuguseid asju, mida ma tegelikult ei ole, või siis mängida selle identiteediga. Et juba see nimi mina ja Liidia viitab sellele kahele või sellele tuubeldumisele, siis need tööd on ka
kõik seotud sellega. Ja noh, lihtne on ja, et okei, tänavakunstnik, et tal on mingi oma elu ja siis on see tänavakunsti elu. Aga tegelikult on nii palju erinevaid viise või noh, just iga, pea igas inimeses on see mingi kahesus. Võt see on jälle see nagu kahe teraga mõõk, mis ongi tänavakunsti elus, mis kaks otsa on väga teravad. Et üks on see hästi õilis idee, et teos on oluline mitte mina, aga siis hetkel, kui sa saad aru, et sinu asjad hakkavad juba väärtuslikuks muutuma, eks juba laiema publiku ees, siis sa tahad selle ära signeerida, isegi kui mitte oma isikuga, siis vähemalt ühes oma kunstniku nimega need seostada. See on paratamatus. Sest ma ei tea, kas asi on võib-olla kevades või ma ei tea, raske aasta, kui mul on tunne kuidagi see aasta, on natuke vähem tulnud nagu tänavale töid kui eelmistel aastatel. Ma ei tea, kas see on muutunud seetõttu, et on tulnud rohkem legaalseid seinu, et nagu panustatakse suurte seinte peale. Aga 2012 oli küll. Esiteks Vabaduse galerii oli ju väga, väga kirev, kogu aeg muutus, uued kihid oli peale kogu aeg. Aga jah. Ja see igipõline, see lõnguse ja mina ja liide ja siis nad olid eriti kuidagi selline, kui võistlesid oma vahel hästi aktiivselt, et tuli kogu üks tegi töö, teine tegi töö, üks tegi töö, teine tegi töö ja tõesti iga nädal võist tegelikult näha midagi uut juba. Et võibolla ma pigem tooksin selle välja, et uusi ei ole peale tulnud. See, et vanad hakkavad, nüüd võtavad võibolla natuke aja maha ja katsetavad teisi meediumeid, mida igane, seega nad oma kunstniku teed ei katkesta ja nad lihtsalt nagu proovivad uusi asju ja võibolla keegi on vahepeal, ma ei tea, Eestist ära, mida iganes. Seda on kusjuures kohe näha. Ja Tartu on nii pisike, see skeel on nii pisike, kui üks inimene on ära, see ongi võibolla vaikus. Selles mõttes ei saa öelda, et midagi on surnud, sest võib ka samas öelda, et siis pole midagi olnud, no mida iganes. Aga just nagu uusi ei ole tulnud. Et vahepeal see oli nii kirev ja nüüd mul on tunne, et kus nad siis on? Need Tartu tänava kunstnikud, olenemata sellest, kas on olnud rohkem töid viimase aasta jooksul või vähem seinte peal, siis ma olen ikkagi tunne, et on hirmus vaprad. Sest võibolla seda isegi nagu ei märka, olles tavavaataja, aga kui ma nendega räägin ja kuulen, mis elu nad elavad, sest neil on ju miljon asja peale selle, et nad käivad teatud öödel väljas, siis nad on kohutavad vaprad inimesed. Tahe on hästi suur, sest ma tean ise omas käes, kui lihtne on laisaks muutuda. Kui lihtne on jätta see üks öö vahele, mõelda, et täna meidus mingi tuuline, mingi värv, mingi läheb tuulega ära, mingi oh. Et ei lähe, et, aga on nagu väga-väga tugev tuumik, kes kõike seda trotsivad ikkagi lähevad. Et minu meelest on tänava kunst praegu Eesti kaasaks, sest kunstist kõige nagu laiemale publikule aru saada või mõistata või laiemalt publikut kaasa haarav kaasaks kunsti osa. Aga kui rääkida nagu Tartu kunstiskeenest üldse, siis noh, kindlasti ma ei peas kunstiskeeneks ainult kunstnike. Et ja Tartus on see kunsti skeene üldiselt on ikkagi väga tugev ja üha tugevaks muutub. Et siin ikkagi on Eesti parimad tänava kunstnikud. Siin korraldatakse väga olulist tänavakunsti festivali ja see on nagu publiku poole pealt ja si, aga lisaks ka nagu ettevõtjate poole pealt, et ka ettevõtjad on näinud tänavakunstis aga head võimalust kasutada seda enda turunduses. Ma ise ei pea seda sellist tänavakunsti teisenemist kuidagi nagu halvaks või pahaks või ohtlikuks. Võib-olla natuke ohtlik on, aga ma arvan, et seal iga generatsioon suudab selles kunstis nagu nii midagi uut leida, mida ta kunagi kasutab teistsugusena või arendab seda. See on päris hea vastus. Okei. Okay. Okei. Okay.